Se totalman inakseptab. Mo trouv Met Domingue inn dir sa bien. Ena mo trouv enn avoka, mo pa kone kisannla, inn dir koumsa, be kikfwa li pa'nn konpran zizman la. Mo pa kone, enn avoka ki manier kapav fer sa. Ou gagn drwa kritik enn zizman, hein? Pa krwar pa gagn drwa. Se enn foste sa. Me ou pa gagn drwa insilte enn mazistra oubien enn DPP, sa pa gagn drwa. Ou donk, parey kouma Antoine Domingue osi, ou dir ki se bann insilt? Se bann insilt, be ki pa konpran kreol? Si ou konpran kreol, ki pou dir, ki ete sa? Ou pe dir li pa konn lalwa. Ofet, se li ki pa konn lalwa la. E la, le Bar Council inn avoy enn let. Kikenn ti bizin azir, si pa azir, li bien grav. Pa kapav tou dimoun nek krwaz lebra gete.